2. D aɣmis n 7 yid-wen Sakina Ɛinuc. Taluft n Falasṭin d taluft iɛedlen, Ifalesṭiniyen kkaten ɣef tmunent-nsen, mačči d irebraben i llan, i d-yenna uselway n Tegduda di temlilit i t-ijemɛen iḍelli di Lǧelfa akked imetlen n tdukliwin n tmetti n sivil. Ttaɛdiyat iweḥciyen n lɛesker aṣehyuni ɣef Ɣazza kemmlent ass-agi wass wis 24, 8800 n ccuhada yeɣlin ṭṭaqa d arrac imecṭaḥ, tilawin akked imɣaren. Wayen i iḍerrun di Ɣazza d leǧrima deg wudem n txelqit, i d-yenna lmufti n lǧameɛ n Lquds Muḥemmed Ḥusin, yella d inebgi n ṛṛadyu tis snat. Aneɣlaf amenzu n Falasṭin Meḥmud Actiya yenna d leǧrima deg wudem n txelqit i yettili iḍerrun di Ɣazza, u yessawel i tulya n iberdan i usiweḍ n lemɛawna i yimezdaɣ. Asqamu n laman netta yetturaju ad inejmaɛ dima ad yemyez di liḥala i yezgan. Aselway n usqamu n lumma Ṣalaḥ Buǧili iɛawed iwekked-d ibeddi n Lezzayer ɣer tama n Falasṭin, am akken i d-yenna ɣef wakken aselway n Tegduda yeṭṭef di lewɛud yefka i lebni n Lezzayer tajdidt, wagi di temlilit n usmekti n tegrawla n umenzu n November. Aḥric n lecɣal n baylek, axeddim n lɣella n waman, d iḥricen i d-yersen ass-agi di lejmaɛ n lḥukuma. Deg waddal, addal n lɛum, Lezzayer teṭṭef amḍiq amezwaru ɣur yirgazen, u amḍiq wis sin ɣur tlawin, deg wass aneggaru n talwa taɛrabt yessulin ass-agi di Abu Dhabi. Samɛin-aɣ anda ma tellam, azul, mselxir merra fell-awen. Am akken ad zwareɣ yis-i, ad nuɣal di tazwara deg uɣmis-agi ɣer tirza n lxedma yexdem iḍelli uselway n Tegduda ɣer lwilaya n Lǧelfa, anda i yella dinna uselway n Tegduda xilla n isenfaren d wahilen i lfayda unegmu n lwilaya-agi, gar-asen tulya dɣa n ubrid n tmacint n Bugzul Lǧelfa Leɣwaṭ i yebdan tikli seg wass-agi n letnayen, bezyada ɣef wahil n ḥeggu n wahil n ubaraj zegzaw d tulya n centre i lfayda n udawi n imuḍan n lkanser si Lǧelfa. Dima aselway n Tegduda Ɛebdelmajid Tebboune iberreḥ-d s wahil ajdid n l'AADL 3 ara yebdun di 2024, ṛṛayes yesreḥben s waṭas imezdaɣ i d-nnan llan ttrajun annect-a acḥal aya. Ad nsel i kra seg-sen. الله يبارك، ما شاء الله، حاجة مليحة. الناس هاك تستفيد من السكن، نشكروه، ما شاء الله. خطوة موفقة، وإن شاء الله يا ربي يسهلوا لنا فيها، وإن شاء الله ما يطولوش برك باش يمدوا لنا الأخرين، إن شاء الله يريقلوا البرنامج في أقرب وقت. خطوة شابة ونثمنوها مليح. الحمد لله، نشكر رئيس الجمهورية على هذه الالتفاتة. البرنامج عدل في مستوى الجميع، عاونا اللي خدام ما ينجمش يستفيد من السوسيال وكاع يستفيد من برنامج عدل. أنا خاصنا عدل في ولاية البيض. Aselway n Tegduda di Lǧelfa yemlal dinna d akk d imetlen n tdukliwin n tmetti, lakk d tjemmuyaɛ iqeddcen deg unnar deg temlilit-agi, timlilit i yebdan yuɣ lḥal s dqiqa n tsusmi d usterḥem ɣef lerwaḥ n ccuhada n Ɣazza d Falasṭin. Aselway n Tegduda yenna-d ɣef wakken i taluft n Falasṭin d taluft iɛedlen, Ifalesṭiniyen ttnaḍaḥen ɣef lḥeqq-nsen, mačči d irebraben neɣ d rrebrab i xeddmen. Ad nsel ɣef waya i uselway n Tegduda. الفلسطينيين عمرهم ولا كانوا إرهابيين. الفلسطينيين ما همش إرهابيين. الفلسطينيين اللي يدافع على الحق نتاعو ويدافع على وطنه ويدافع على استقلال وطنه ماهوش إرهابي. احنا في حرب التحرير كانوا يقولوا علينا إرهابيين، وتتذكروا الكلمة الشهيرة اللي قالها العربي طيب ثراه، منين قالوا له: "مش عيب عليكم تديروا القنابل في القفة؟" قال: "أعطيني الطائرات نتاعك، أنا نعطيك القفة تاعي." Falasṭin yuɣ lḥal ɣef wayagi ttkemmlent ass-agi daɣen letnayen ttaɛdiyat n lɛesker aṣehyuni fell-asen deg wass wis 24, ttaɛdiya-agi d ass-agi daɣen 16 n yimdanen i yettwanɣan ama di Ɣazza neɣ di tama n la Cisjordanie, ayen i yessawḍen leḥsab n lmuta seg wasmi tebda ttaɛdiya seg wass n 7 Uktuber i iɛeddan ɣer 8800 n ccuhada, nnig n 22000 nniḍen d imejraḥ, ṭṭaqa n wid yemmuten d arrac imecṭaḥ, tilawin lakk d imɣaren. Ad nsel i kra n yimezdaɣ n temdint n Ɣazza. هذا احتلال مجرم، احتلال نازي، يستهدف المدنيين، يستهدف المدنيين في المدارس. أين الدول؟ أين الدول العربية؟ S lǧiha-ines daɣen deg isallen ineggura, sserbes n lwakla tagraɣlant yelhan s imujar neɣ l'ORONOA txebber-d ɣef wakken-nni di 72 n tsaɛtin-agi kan iɛeddan 10 n ixeddamen-ines i yettwanɣan di tama n Ɣazza. Wayen i iḍerrun deg unnar di Ɣazza d Falesṭin d lejrimat deg wudem n txelqit d atɛeddi ɣef lḥeqq, ɣef leqwanen n leǧnas, i d-yenna ass-agi lmufti n lǧameɛ n Lquds di Ɣazza, Muḥemmed Ḥusin, yella ass-agi d inebgi n uḥric n yisallen n Rradyu Tis Snat, yerra-d ɣef yisteqsiyen n Sonia Cerifi. ما يتم في هذه الحرب. Ayen iḍerrun akka tura di ṭṭrad-agi d leǧrimat mgal taxelqit, d leǧrimat n ṭṭrad. U d ṭṭrad usenger n waẓar afalesṭini. Iwwi-d ɣef tmura n ddunit akken ad ḥebsent ttɛeddiyat-agi. Imi tigi d ttɛeddiyat yeffɣent i merra leqwanen igraɣlanen, ttɛeddiyat-agi iwwi-d ad ḥebsent ass-a uqbel azekka. هذا عدوان يجب أن يتوقف اليوم قبل الغد. Tiyitiwin n lɛesker aṣehyuni ɣef Ɣazza ḥuzant civil, mačči d lɛesker, am akken i teskaddeb men kul merra Falesṭin, lḥukuma n Isṛayil, ayagi d ayen d-yenna umesǧernan Ɛisam Ṣiyam, yemmeslay-d i Rradyu Tagraɣlant. ما يزال الطيران الحربي يغير على أهداف مدنية، يتحدث أنه يغير على أهداف عسكرية، لكن يغير على بيوت الآمنين العزل المدنيين، قنابل إنارة في المحافظة الوسطى. ما زال الاحتلال النازي يرتكب مجازر في قطاع غزة. ما زال صوت هدير الطائرات، عدد كبير من الطائرات يغير. Ttɛeddiyat-agi tiweḥciyin n lɛesker aṣehyuni nɣan, neɣ bɣan yes-sen i wakken ad snegren agdud n Falesṭin, i d-yenna ass-agi uneɣlaf amenzu n Falesṭin, Meḥmud Ctiya, di lejmaɛ n lḥukuma, anda i yessawel i uḥbas n tyitiwin akked tullya n iberdan i usiweḍ n lemɛawna n txelqit i yimezdaɣ n Ɣazza yettɛicin ddaw lḥers meqqren. Ad nsel i uneɣlaf amenzu n Falesṭin, Muḥemmed Ctiya. ما يتعرض له شعبنا في قطاع غزة. Ayen yettidir akka tura ugdud di Ɣezza d ṭṭrad usenger n ugdud afalesṭini s lekmal. Wannect-a d ayen ur nezmir ara ad newṣef. Luluf igerdan ineqqen yal ass, d ayen i d-yettbegginen udem aḥeqqani n leǧrimat n ṭṭrad-agi ixeddem Isṛayil. Ṭṭrad, leǧrima-agi i d-yewwi ad teḥbes s lɛejlan, u ad d-yili uftaḥ iberdan usiweḍ n lemɛawnat yemxalafen i yimezdaɣ. Asiweḍ isufar n tgella, ddwawi d wayen merra ara ḥwiǧen, imi agdud-nneɣ akka tura ittidir di liḥala iweɛren, mačči d kra. بالنار والدخان وسط انقطاع الكهرباء والماء. U tiyita taderɣalt n lɛesker aṣehyuni ɣef Ɣazza ur tezgil acemma, tečča azegzaw d uquran, i d-yenna Meḥmud Imethel n tdukliwin yekkaten ɣef civil di Ɣazza. Ad nsel. احنا طبعا في قطاع غزة الآن هناك Nekni di Ɣezza, ttɛeddiyat ara d-yettilin fell-aneɣ semmal semmal ttnernayent. Abumbardi yettkemmil ɣef yexxamen imezdaɣ, d imeyyaten imeɣrasen ara iɣellin, ssebba n wayen akka ara txeddem Isṛayil. Di yal dqiqa ad tesleḍ i uṭerḍeq d abumbardi ara yettkemmilen, ur qqalen yiwen. D iɣerbazen, d sbiṭarat, d leǧwameɛ. لم تستثني المباني ولم تستثني المستشفيات ولا المدارس ولا المساجد. Liḥala yezgan di Ɣazza, ttɛeddiyat yettkemmilen, akked liḥala ideg d-gguran daɣen timezdaɣ d lixṣaṣ meqqren ideg ttidiren, d tamsalt ɣef kra. Ad nuɣal s telqay mbeɛd n uɣmis n 7, ɣer taggara n uɣmis-agi n 7, ameslay akked Mass Nabil Cawa, d aɛeggal deg waggur azeggaɣ n Falesṭin, yella d inebgi n uḥric n yisallen n Rradyu Tis Snat, d inebgi n temdakelt-nneɣ Sonia Cirifi. Buzat liḥala yenɣuqlen di Ɣazza, aseqqamu n laman yetturaǧu wakken ad inejmaɛ iḍ-agi beddemma lejmaɛ i d-yusan mbeɛd n 24 n wussan n ubumbardi aṣehyuni qessiḥen ɣef civil n Ɣazza. Ad nsel dɣa ɣef waya i tmuɣli n Mass Mexluf Saḥel, amusnaw n lumuṛ n tsertit, tessawel Samira Ḥimar. Lejmuɛ-agi n Useqqamu n Laman n Ugraw n Leǧnas Yeddukklen, qqaren-as un briefing continu, ouvert, f liḥala i iḍerrun di Ɣezza. Tamsalt tɛedda yakk leqwanen, tɛedda yakk lḥudud. Imi tura aql-aɣ nessaweḍ akter n 8000 imdanen i yemmuten, nessaweḍ ar 20000 wigad i yettwajerḥen. Annect-agi yakk yessebgan-d lexsara tameqqrant, lɛudwan-agi i ixeddem liḥtilal isṛayili f ugdud falesṭini di Ɣezza. Annect-agi daɣen yessebgan-d belli Aseqqamu n Laman yessaweḍ bac ad iɛic une situation de blocage. lbarnamej, imi si 7 octobre tura, ur yessaweḍ ara bac ad d-yessufeɣ wala lqarar, yeɛni, ɣas ma yella lqarar, ad yawi une trêve humanitaire, neɣ un cessez-le-feu pour des raisons humanitaires. Annect-agi i d-yesbeggnen belli Asqamu n Laman, leqdic-nni-ines ur yedda ara id lmabadi neɣ lehdaf i fi d-nulfa f idra-nsen agraw n leǧnas igduden. Dagi, lmes'uliya tameqqrant ad tuɣal f les membres du Conseil de sécurité, u belxuṣuṣ les membres permanents, ssebba lmerkez yesɛan, u daɣen lmes'uliya tuɣal yakk f lmejmuɛa ddawliya i isemḥen bac liḥtilal isṛayili ulac win ara t-isḥebsen, wannect-agi d ayen i ixulfen yakk leqwanen. U si lǧiha-ines, tamurt n Lifriqya Ubadda tessuter ass-agi wakken ad yili ureṣṣi n yiwen n yiɣil n leǧnas di Ɣazza ara iḥudden ɣef sivil ifalesṭiniyen, i d-ixebber weɣlif n berra n tmurt-agi n Lifriqya Ubadda. Si tama nniḍen, tasqamut tafriqit i d-yelhan s izerfan n umdan tessawel ass-agi i tsuda n leǧnas i wakken ad grent iman-nsent bac ad ḥebsent ttɛeddiyat n lɛesker aṣehyuni ɣef sivil n Ɣazza, u ad ldin iberdan i usiweḍ n lemɛawna n txelqit. Wayen i iḍerrun di Falesṭin, d-nniɣ, yecba wayen i yexdem listiɛmar afransawi lawan n tegrawla n Lezzayer, i d-yenna ass-agi umeqqran n usqamu n lumma Mass Ṣalaḥ Guǧil, lawan n lecɣal n temlilit i d-yellan ass-agi di lakul ɛlayen n lidara, ilmend n usmekti n 69 iseggasen ɣef tegrawla n umenzu n nuvember. Ṣalaḥ Guǧil i iɛawden iwekked-d ibeddi n Lezzayer n dima ur nettbeddil ara ɣer tama n ugdud lakked taluft n Falesṭin. Ad nsel i Mass Ṣalaḥ Guǧil deg umikru n Ɛebdennur Buriǧ. تاريخ الاستعمار الجزائري. Amezruy n listiɛmar di Lezzayer mačči am listiɛmarat n leǧnas, ṭageɣ ḥetta ad serseɣ ḥal lḥal tifalesṭiniyin ass-a. Xaṭer listiɛmar di Lezzayer iɛewwel a yeqqim, a yesneqreḍ ccɛeb azzayri, wa ibeddel s ccɛeb si l'Europe d aṛumi, u cciya i yellan deg wul d listiɛmar. Deg mezwar n tewret tuɣa-neɣ d irhabiyen, ar deffir-is nwala-ɣ d labṭal, ḥal ass-a di Falesṭin, yid ay bedden zdat iṣehyuniyen, ahna iẓerren di-sen akked lɣerb d irhabiyen, wa d-yas wass ula nɛnin awalan d labṭal. Deg useggas n 67, hekker lḥerb jar Falesṭin d lkayan aṣehyuni, u Lezzayer acarek s lqewwet. Di 67, Lezzayer heqḍeɛ lemxalḍat-is akked Lmarikan fi jar Falesṭin. Lemxalḍat ttwaqḍɛent sen iseggasen si 67 armi 69, beṣṣeḥ Lmarikan yefhem amsalt-a, u lemxalḍat n lerzaq meɣrent 10 n tikkal, d ta ayen d Lezzayer. Aselway n usqamu n lumma Mass Ṣalaḥ Guǧil dima di temlilit-agi d-yellan ɣef usmekti n umenzu n tegrawla n nuvember, yuɣal-d s lǧiha nniḍen ɣer lewɛud i yefka uselway n tiwda, yenna-d ɣef wakken-nni yeṭṭef deg wayen i yewɛed yis, am wakken i yefka uselway n tiwda, yefka afus i yidisan merra ilmend n lebni n Lezzayer. Taciṭ nsel i tikkelt nniḍen i Mass Ṣalaḥ Guǧil, ameqqran n usqamu n lumma, deg umikru n Ɛebdennur Buriǧ. كي جات الانتخابات، Ma ki d-yusa lbuṭ, ccɛeb ibuṭa f Ɛebdelmaǧid Tebboun d aqerḍal n tmurt, yid ay recḥen akkis di rebɛa-nsen, ma ki yemmi lbuṭ, kul yiǧ-isen yesteɛref s lbuṭa. Aqerḍal n tmurt, ma ki yeǧǧul, ur tuɣ iḍafar ḥetta d lḥizb, irceḥ d aḥrur, u deg awal-is amezwar, serseɣ ḥal umaten di tewret, ǧǧin lkatfar-nsen asiyasi, u reẓmen iwura-nsen i Yizzayriyen. Tebboun deg awal-is yenna ɣef usiw ah yassiɣ i Yizzayriyen lkul, yessiɣ-asen fus-is, walḥemdullah, yur yeḍḍaf fus yessiɣ i Yizzayriyen lkmak llan fi ǧal Lezzayer. Bac ad nebna Lezzayer wa yečča, seld ad iniɣ Lezzayer tajdit d ṣṣeḥ tajdit. Lḥukuma dagi di tmurt-nneɣ, lḥukuma tennejmaɛ ass-agi s lmendad n uneɣlaf amenzu Mass Ayman Ben Ɛebderreḥman Xalla. Lezmamat i d-yersen i umeyyez gar-asen, ad nebder gar-asen aḥric n lecɣal n baylek, lɣella n waman, win uxeddim, d uḥric n tezmert. Ttfaṣil akked Ḥamid Naṣri. Deg unejmuɛ-agi, lḥukuma tnuda deg wahil n ṛṛay yeɛnan lecɣal n baylek, u yeɛnan daɣen asewjed n ubrid n tmacint ɣef snat n tikkal, wara iruḥen si Beccar alma d Tinduf ɣer Gar Ǧbilat. 50 kilumitr. Iswi n wahil-agi d tukksa n yiɛekkiren i mazal bedden dat uheggi-ines. Deg wayen yeɛnan axeddim akked ṭṭmana n lɛamma, aneɣlaf n lxedma iqeddem-d yiwen wahil yeɛnan jrida n lexdami akked lḥirfat deg uḥric n baylek akked lprivi, i wakken ad ẓren acu i teḥwaǧ ddula d lḥirfat akked uxeddim, ama i baylek neɣ lprivi neɣ tid tikbunay lberrani. Ma yella deg wayen yeɛnan lecɣal n daxel d tjemmuyaɛ lɛamma, aneɣlaf n daxel iqeddem-d yiwen n ṛabul yeɛnan asewjed kra n leqwanen yeɛnan tiɣiwanin, tijmuyaɛ lɛamma, yakk d ikabaren n tsertit d lqanun n lwilaya. Ayaki, ilmend i wakken ad yili ukemmel deg wahil n uselway n tegduda i iweɛden ad ixdem ambeddel deg uḥric-agi. Deg uḥric n lɣella n waman, aneɣlaf n uḥric-agi iqeddem-d yiwen n ṛabul deg wayen yeɛnan tewjed les stations ilmend uzizdeg n waman iluɣen i usexdem-nsen deg uḥric n ṣṣenɛa yakk d tfellaḥt. Ma yella deg uḥric n tezmert, aneɣlaf n tezmert netta imeslay-d ɣef leblan-ines deg wayen yeɛnan la numérisation yakk la digitalisation n uḥric-agi, iwenneɛ leqdic icudden useddu n lḥerǧ yakk d ixeddamen d ssrabes n lidara s umata. U deg uḥric n lerẓaq, takebbanit Sonatrach atan ad tuɣal ɣer leqdic d lxedma deg iḥriqen n lgaz d lpitrul di tmurt n Libya deg ussan i d-iteddun. Amsefham ɣef wahil-agi atan ad d-yili fell-as lawan n lejmaɛ ara d-yilin ass n 7 oktuber i d-iteddun, am akken i d-iwekked wulɣu n tkebbanit Sonatrach. Amsefham ɣef leqdic-agi yella-d ass-a, yella-d ger yimḍebber amezwaru n tkebbanit Sonatrach, Mass Racid Ḥacici, akk d imḍebber daɣen n tkebbanit n ṣṣeɛt n tmurt n Libya, Ferḥat Ɛumar Ben Qara, sin n yidisan i yemmeslayen dɣa ɣef waya s ttawil n tilifun. Agur, nɛeddi ɣer uḥric n tezmert, agur beddem n ukcaf n waṭṭan n lkanser, seg umenzu ɣer 30 seg waggur-agi n oktuber, yal aseggas agur ideg i d-yettili useǧhed n leqdic usekfel n waṭṭan-agi n yedmaren. Si Tbessa, Muḥemmed Ferḥ. Tura d lawan ad nsel i tuddna n lɛica. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Nesla-d i tuddna n lɛica. Ad iqbel Ṛebbi taẓallit-nwen s ṭṭaqa n ṣṣwab d lḥasanat. Dagi d ṛṛadyu tis snat. Aɣmis yetmil mazal ɣef lmawjin n ṛṛadyu tis snat, nkemmel am akken izwar ɣer yis-s uḥric n tezmert, aggur beddema n ukcaf n waṭṭan n lkanser seg umenzu ɣer 30 oktuber yal aseggas, aggur deg i d-yettili deg-s useǧhed n leqdic i ukcaf n waṭṭan-agi n lkanser n yedmaren ɣur tlawin. Amedya, di lwilaya n Tbessa, 100 n tlawin i yesɛeddan la visite, cukken di kra n liḥalat, u yella-d uwelleh-nsent ɣef zik lḥal. Si Tbessa, Muḥemmed Ferḥ. Deg uḥric n tezmert, hantayen lḥemlat n usɛeddi zik n ufaḍan n lkunsir n yidmaren, ggurent ɣer zdat deg ubrid uyur axuxi, mani seggment tisentutin n tezmert bac irman turid, ddukkan aqburt d tetraret, tiɣarasin n usɛeddi d timuẓawin, tamja n tlawin d usluli, bla ma nettu tameḍrant n uḥric n teɣdemt, ay yellan iseggem seg uɣir-nnes lḥemlt n usɛeddi zik. Faḍan-aya i tilawin i ixeddmen deg usagwa-ya. Mani f uswir n tsentut bac irman turid, tujerred 100 si tlawin niɣ n lxalat si leɛmar azan-nsent ɣer iɣiren imuẓawen. Heqqar tamsarawt aqerḍalt Siham Berraḥ. المهتمات بالفحص تاع الثدي، بدينا من أول أكتوبر، تم فحص أكثر من 100 امرأة. وجهنا الحالات اللي تستدعي الفحص الماموغرافي، كاين اللي بعثناهم البكارية، وكاين اللي طلبنا منهم تحت ال 40 سنة، écho mammaire، يعني وجدنا برشا الحالات المشبوه فيها يعني. Wad iqqim aḥaḍi xir udawi si Tbessawt, Layk Muḥemmed Faraḥ i Rradyu Tis Snat. Deg uḥric n tezmert, lḥemla n ucraḍ mgal n waṭṭan n ubeḥri tettkemmil seg yiḍelli, sin imelyan yuɣ lḥal n les doses i d-ihegga uɣlif n tezmert. Yal lwilaya tewwi lḥeqq-is, amedya di lwilaya n Tizi Uzzu, 52 alef n les doses i d-teṭṭef, ayen ara yesḥibren ɣef imuḍan, labeɛda wid i yesɛan lehlakat ɣezzifen. Si Tizi Uzzu ar Skakidya. 52 alef les doses n ucraḍ mgal abeḥri i d-tewwi lwilaya n Tizi Uzzu, u srabes n tezmert ferqen-ten ɣef yakk ddayrat anida llan imukan udawi d tesbiṭarat yemxalafen. Imezdaɣ bdan qesden-ten akken ad cerḍen. Nekkini chaque saison ad xedmeɣ, ma ca Allah. Telha i yemɣaren, tettmuddu-d ṣṣeḥḥa. Wamedya ɣef ddayrat anida yebda ucraḍ mgal abeḥri i d-nawi si Buɣni, anida ddeqs imuḍan yesɛan lehlakat idumen d yimɣaren i iruḥen cerḍen. Docteur Muzawi deg imeslayen-agi. Le vaccin, il est disponible au niveau du centre de santé, au niveau des chefs-lieux de commune. Nini yakk i medden akk yesɛan nnig n 65 sna, wid yesɛan lehlak, les malades chroniques, comme la tension, diabète, les femmes enceintes, même les enfants sont concernés. Ad d-asen, le vaccin, il est disponible. Wid yebɣan mgal abeḥri sɛan tallit akkagi alamma d taggara n waggur n décembre akken ad cerḍen, u les vaccins d wid yellan s leḥsab ilaqen. Tizi Uzzu, Arezqi Kedyam, Radio Tis Snat. Aḥric adiplumasi, aneɣlaf n berra n tmurt-nneɣ Ḥmed Ɛeṭṭaf iqubel ass-agi Mass Leonardo Santos Simão, imettel umaray ɛlayen n ugraw n leǧnas yedduklen yetkelfen s temnaḍt n Ssaḥel akked tama n umalu n Tefriqt. Ameslay yella-d ɣef lemɛawna i ilaq ad tili i uqabel n rrebrab d tiṭṭurfa d uqabel n lexṣaṣ di tmura-agi, wakken ad qeḍɛen rrebrab. Leonardo Santos Simão ad yuɣal ɣef waya deg umikru n Nassim Kerruci. Lliɣ dani i umbadal n ṛṛay i d umqeddem n lḥukumt n Lezzayer i ubras n lḥalt n Ssaḥel. Mani ayulu n timura n idisan cemmren deffir-nsen aḥareb n rrebrab illan yeddeḥḥa laman n tmayu. Ilzem axdam fi merra i ubeddi udem n ufrat-s, mani la dis uqqun n dima jar rrebrab d lexṣaṣ n ibsiwen n cceɛb. S umuni batta nxess ad nessekfa midden, ilzem ɣef-neɣ ad nḥareb rrebrab. Amlag akk i d uneɣlaf n lḥukumat yus-d yiwen lḥel n dima di tsilen ilezmen n ubeddi udem n rrebrab. Des moyens, des formules efficaces de lutte contre le terrorisme. Aḥric n yidles, rreḥba tagraɣlant n tektabt tettkemmil di Lbuṛj n temzikniyin n Safex alma d 4 seg waggur-agi n Novembre. Ass-agi Aseqqamu Ɛlayen n Tmuzɣa ihegga-d yiwet n temlilit i d-yewwin ɣef useɣri s tmaziɣt di tmurt-nneɣ. Busɛad Qara. Yaḍra amek ila lḥal tɣuri n tmaziɣt di tmurt-nneɣ, d lmeqsud n yiwet temlilit i d-ihegga Useqqamu Unnig n Tmuzɣa s lmendad n Si Lhacmi Ɛeṣṣad, i d-yettfehmen dakken taɣuri s tmaziɣt simal ittufrar-d di tmurt-nneɣ. Taɣuri, nettwali-tt deg unnar, s tabrat n usirem nebɣa ad nezreɛ tikti-agi wakken ad tekcem deg allaɣen, deg yixxamen n tezrigin ladɣa, ilaq ad fken afud i wid yettarun, d ayen nebna d lsas acḥal ayagi iseggasen. Rnu tura afud-agi yefka Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, wakken ad nexdem s yiɣil lemɛawna akked tezrigin tikebbunin n lprivi neɣ tid n ddewla. Furali Yasmina, d taselmadt n tmaziɣt di tesdawit n Tubiret, tettwali dakken taɣuri s tmaziɣt ixuṣ di tmurt-nneɣ. Taɣuri ilaq i umdan ad iruḥ ɣer wedlis, u ilaq i wedlis ad iruḥ ɣer umdan, i wakken ad tili tɣuri, aladɣa ayɣer tamaziɣt? Axaṭer d yiwen wannar d amaynut, anda ttawilat xuṣṣen, imeɣriyen yakan xuṣṣen, xas ulamma la d-ttilin, imeɛna tagnit akan tura tettbini-d belli imeɣri s tmaziɣt ixuṣṣ. Amnadi di lṣunṭr unadi di tutlayt n tmaziɣt, Idir Saɛduni, yettwali dakken taɣuri s tmaziɣt ilaq ad d-yili s leḥmala. Ma yella Teǧǧiḍ taɣuri teqqim kan akken d alaɣmu n uɣerbaz, meḥsub aqcic neɣ anelmad s umata ad ireggel fell-as, xaṭer yettwali yeɣɣar i uselmad-is, mačči netta. Wi-d tarrayt s wacu i nezmer ad nessiweḍ anelmad ad ikcem zdaxel uḍris, ad t-iḥemmel, u ad inadi ad iɣer berra i tneɣrit, meḥsub ad iɣer i Timlilit n wass tɣuri n tmaziɣt d tin i d-ijemɛen iselmaden d imnadiyen d imḍebbren yemxallafen n tmaziɣt, yal yiwen s ṛṛay-is, s temliliyin yecban tigi ara yeǧǧuǧǧeg tɣuri s tmaziɣt di tmurt-nneɣ. Deg uḥric n yidles, rreḥba taɣelnawt n lfeṭṭa, niqal ad d-yili ass-agi 30 octobre di Tizi Uzzu, tettwexxer ɣer 5 novembre i d-iteddun, i d-txebber ass-agi taxxamt n lḥirfat n lwilaya n Tizi Uzzu. Laksida n ubrid, sin n yimdanen i yemmuten ass-agi, wayeḍ yettwajreḥ di laksida di tɣiwant n Tergi n lwilaya n Wehran. Nessaweḍ-d ɣer waddal akked Ɛmar Uksili. Ad nemmeslay ɣef waddal n lɛum. Lezzayer teṭṭef amḍiq amezwaru ɣur yergazen, amḍiq wis sin ɣur tlawin, deg wass aneggaru n talwa taɛrabt yessulin ass-agi di Abu Dhabi. Mselxir Ɛmar. Mselxir a Sakina, mselxir merra fell-awen. Ass-agi deg wass aneggaru, Lezzayer tḥella-d rebɛa n cciɛat nniḍen, gar-asent tlata n ddheb, Nesrin Mǧahed di 100 lmitrat lɛum ilelli, Ǧawad Siyud di 200 lmitrat lɛum idmaren, yakk d Ɛebdellah Ɛerǧum di 100 lmitrat lɛum ɣef uɛrur. Di lawan ideg yiwet n cciɛa n nnḥas tḥella-tt-id Zituni Iman Kawter di 100 lmitrat lɛum ɣef uɛrur. S wakka Lezzayer mbeɛd rebɛa ussan n wurar tessaweḍ ɣer 20 n cciɛat, gar-asent 13 n ddheb. Amḍiq amezwaru ɣer yergazen anda i d-yufrar ladɣa Ǧawad Siyud i d-iḥellan rebɛa n cciɛat n ddheb, Ɛerǧun Ɛebdellah snat n cciɛat n ddheb, ma d agla ɣer tlawin d amḍiq wis sin tufrar-d Nesrin Mǧahed, nettat i d-iḥellan rebɛa n cciɛat n ddheb di ttiɛad-agi anda Lezzayer tettekki s xemsa iɛewwamen. Tinuɣa-agi taɛrabt nniɣ-d i yessulin ass-agi di Abu Dhabi. Di ddabex uḍar, lwelha iḍ-agi ad tezzi ɣer wenda, ɣer ddabex n wureɣ, le Ballon d'Or n umyurar ifazen i useggas-agi 2023, tameɣra ara d-yilin iḍ-agi di Théâtre du Châtelet di Paris, di tmurt n Fransa. Lewhi n 9 ɣer 4 i nettraǧu ad d-berrḥen s wudem unṣib ɣef anwa ara irebḥen le Ballon d'Or i yerbeḥ ilindi Karim Benzema. Karim Benzema iṣaḥ-it-id umḍiq wis 16, imi bdan ttaken-d leḥsab deg yimyuraren si 30 almi d wis 3. Lwelha neɣ yetturaǧu Lionel Messi, d netta i yellan iqerreb mliḥ i wakken ad yeḥwes le Ballon d'Or useggas-a, ad yawi, ma yewwi-t ad yuɣal d wis tmanya ara yerbeḥ deg umezruy-ines. Ad yili daɣen lwelha Erling Haaland, amyurar n Norvège i yetturaren i Manchester City, yakk d ufransawi Kylian Mbappé. Di ddabex ufus, la CAN 2024 di Maṣer, atan beddlen-as melmi ara d-yili, zuzen-as s yiwen wass kan, niqal tettuɛeggen ad d-yili gar 18 d 28 janvier, di taggara ad d-yili gar 19 akked 29 janvier. D tamurt n Maṣer i yessutren i wakken ad ẓiẓen s yiwen wass beddu n tilɣuɣa-agi, imi 18 janvier ad d-yeɣli yakk temlilit n terbaɛt n Maṣer n ddabex uḍar di zdat Lɣana, di la CAN ad d-ilin di Côte d'Ivoire, s wakka sutren ad swexren s yiwen wass beddu n la CAN-agi, anda ad d-smektiɣ ad tekki terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ ara iruḥen azekka ɣer Lɛarabiya Saɛudiya, ad turar snat n temliliyin uheggi dinna. Ajbad n tesɣart ad d-smektiɣ ad d-yili ass n 15 november-agi. Ɛmar Uksili, s wagi dɣa i d-newweḍ ɣer taggara n uɣmis. Liḥala n tegnawt tura akked Karim Hennad, syin akkin ameslay s lekmal Mass Nabil Cawa, aɛeggal deg waggur azeggaɣ n Falasṭin, yella d inebgi n uḥric n yisallen n ṛṛadyu tis snat, yerra-d ɣef yiseqsiyen n Sonia Cirifi. Ad yuɣal s lqay ɣef liḥala yezgan di Ɣazza akked Falasṭin, d ttɛeddiyat n lɛesker aṣehyuni ɣef civil dinna. Tanemmirt i Fadila Sisrir i d-isuffɣen aɣmis, Ramzi Sadiqi akked Yasin Agulmim ɣer tmacinin, Naṣer ɣer streaming, Saɛid Ḥaǧ Ḥmed ɣer la régie. Qqimet di lehna d lxir ar timlilit.